Tini DBU yitanno huurooti. DBU yitanno huuro lamalatenni mitte higge Sidaamu afiinni diineerenna dagoomunnire sayissanno wo'naalshu huurooti. He is the one, he has no father or son. He is the one, he has no father or son. Everything in creation was by him begun. Everything in creation was by him begun. With his infinite power, anything could be done. With his infinite power, anything. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ayirraddu DBU huuro harunsaan Allaha keer shooshanqesinna eltosi ki'ne aana ikkito yinanni techo DBU huurora rosantino boohaarshu qixxaawo qixxeessinenna qineessine furduggi yino. Macciishshaano techoo qixxaawonni haa'ne shinqoommori harancho odoo hagiirraame heeshshonna hagiirru doogga shoolki gafa halaalaancho dhaggeha ontikki gafanna hattono babbaxxitino egensiishshubbanna iyyaho ki'ne widira higge shiqqanno. Ayirraddu macciishshaanonke qixxaawotenne qixxeessinenna qineessine haa'ne shinqeemmo'neri ani Muhabbi Huseenihonna Ja'afar Tunsiisiho. Ayirraddu DBU huuro harunsaano qixxaawonke Allaha fajjonni bubbete aanaanni higge macca'nera dagge macciishshantanno inshaallah. Qixxaawonke goofimarchi geeshsha ledonke ikkitinanni gede ayirrinyunni koyinseemmo'ne. For the fate of creation has already been written. For the fate of creation has already been written. His will is always done. His will is always done. And can never be undone. Allahu, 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 Allahu. Harancho odoo manchi beetti kaote barra shoolu coyinni xa'mama gatannokki gede buuxisiinsoonni. Sa'u lamalara Suudaanete Kaartumi katami giddo Masjidul Atiiqi imaamanna khaaxiba ikkinohu Muhammad Amiin Ismaa'iili assino kutubinni mittu manchi qiyaamu woy kaote barra shoolu richinni xa'mamikki lekkasi jannatano ikko jahannamete widira higge milli diyitanno yiino. Yoomal qiyaamu woy kaote barra mayitino ikko labbaahu xa'mamikki gatannokkihu shoolu coyi umihu umuresi woy heeshshosi yanna mama gudiro, layinkihu woxesi mamiichinni abbironna mayi aana hosiisinoro, sayikkihu wedellichimmasi woy woxxaatimmasi yanna mayi aana sayisinoro, hattono shoolkihunna jeefonnihu egennosinni maricho assinoro mittu mittunku xa'mammeemmo mini looso ikkino gede duure xawisino. Amadisiiseno Sheekh Muhammad Amiin Ismaa'iili hee'noommo yanna manni woy muslimi tini xa'mo ninke tini xa'mo noonke gede diamatenni heeshshonke yanna anfummorira sayinsanni woxeno ninke uminke wolqanninna egenno egennonni calla abbinoommohu gede assine la''atenni ninkera injaannorira calla hosiinsanni hee'noommo gede xawise hattono wedellichimmanke woy heeshshonke dirra giddo daraarchu gede xu'manno yannanke mullawa hunnanni hee'noommo gede hegersiise aanseno egennonkenni maricho assinoommoro xa'mammeemmo gede duure buuxisiisino. Jeefoteno Sheekh Muhammad Amiin Ismaa'iili babbaxxino hadiissa xawisi gedensaanni manchi beetti tenne uulla aana kalaqaminohu fonqolo fonqolamate fonqolo fonqolame fonqolisi guma ga'a Allaha alba mare adhannota xawise konnirano wo'munku ammanaanchinna ammanaancho heeshshonsa Allaha yaanno garinni massagguha ikkiro ga'a Allaha alba fonqolinsaha biifino guma adha dandiitanno gede duure hegersiisino. Odootenni haare shiqoommo'nehu ani Muhabbi Huseeniho aantanno DBU huuro qixxaawo ledo ikkitinanni gede ayirrinyunni koyinseemmo'ne. Is to attain your pardon. Egensiishsha yannankera doogga duuchate faro tuqatenna sa'eno mini geeshsha haratenni halaalunniwa amme yitanni woshshitannori batinyinni batinyu manni halaalu aaninni hembeelamanni leellanno. Ikkinohurano suwashsho gennete eessa dandiitanno amma'no isliminna calla ikkasi ammananna magansira hasiissannohu ilinokkihu ilaminokkihunna galte noosikkihu mittichu Kaaliiqi Allaha magansira hasiissannota buuxatenni ledo kalaqama hasiri garinni kalaqannota yaano Addaami bushshunni annunna ama noosikkiha Heewaani Addaaminni calla annu noosikkiha Iisa amatenni calla annu noosikkiha atenna ane kayinni annunninna amatenni kalaqinonketa buuxxe qarqarikkira magannate widira qolte woshshitannoriwiinni xeerti'ratenninna isliminnikkira kaajjite Kaaliiqakki Allaha calla magansi'ratenni gennetu beeqqaancho ikkattora egensiinseemmo. Hiyyaho beettu su'masi Mujtahidi yinannihu seeda yannanni hanafe bayicho wodiidi Itiyophiya yinanni qoqqowinni Sidaami muslimira du'mo saaqisiiseemmo, afiinsanni diinete maxaaffano borreesseemmo, kaaseettubbano fushsheemmo, diinensa shotu garinni rossanno gede weebisayitete qoolira borreesseemmo, balaxe kayinni egenno lexxeemmo yee soojjaatira hige fulinowiinni techo geeshsha dihigino. Beettu Mujtahidi albiido lowo geeshsha xawannohu hojjaameessanna du'ma ikke side qaccetenni qacce iillannohu lekkate ranke wodhe wodanaho caabbicho adhe anga biire lexxe fulinowiinni techo geeshsha diafamino. Kuni beetti noowa afinohu hee'riro silkete kiiro Allaha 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 hiikko Mujtahidi woyim Allaha Allaha kaa'li Mujtahidi bilbiltine kultinara hiyyankeemmo. Ayirraddu DBU huuro harunsaano wirro hinge assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu yineemmo. Macciishshitinanni heedhinoonniti huuronkeranna huuro'nera sa'anno rosantino boohaarshu qixxaawooti. Ayirraddu macciishshaanonke albiidi lamala hagiirraame heeshshonna hagiirru doogga yitanno qixxaawo sayikki gafa macciishshine shoolki gafa kayinni aantanno yannara yine sheemaate e'noommo. Xa kayinni Allaha fajjonni hagiirraame heeshshohanna hagiirraame dooggaha shoolki gafi qixxaawo widira hinge shinqeemmo. Jaafer tunsiishehu qixxeessiho ledonni harunsi. Addintanni shooshaqa addintanni mararaancho ikkino Allaha su'minni hanafeemmo. Galatu guweenyu Allaha calliho addintanni shooshaqa addintanni mararaancho jeefote barri yooyaancho ikkino Allaha calliho. Galatu baali iimanna uulla kalaqino tunsichonna caabbicho assino Allaha calliho. Galatu baali iima uullanna mereeronsa heedhannori baali kalaqanchira baattote giddora eannoha hakkiinnino fulannoha iiminni dirrannoha hakkono hee'rannoha illete leellannonna leellannokkire baala egenne itise hayikkisanno mootichi itise hayikkisanno mootichira galatu baali alammate mootichira Allaha calliho. Hattono alamete mararrora soqqamino taalloonye, mittimmate xaadooshshe, busulle, ammanama, baxille, keere, fonqolla, heeshshote coommillinna diine rosiisino kalaqamu roorrichi soqqamaanchi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aana Allaha keerinna mararro ikki. Ledeno maatensara, saabootinsara jeefote barri geeshsha harumansa harunsitanno suwashsho doogo woy isliminnu aana heedhannonna hakkiranno woshshitanno woshshaano aana Allaha keerinna mararro aanansa ikkito. Ayirradu macciishshaanonke, Allaha baxo. Hiittooti keere heedhinoonni? Ninke keereholla. Alhamdulillahi. Ki'ne keere heedhinoonni? Maalinke nafa babbaxxe hee'riro ammanaano wodaninsanni, magansi'ransanninna huuccattonsanni mitteenni. Huuccattonkeno wo'mante yannara mu'minootu giddonni dhiwaminohu hurara, buxinohu duree'mara, kallinohu uddirara, rosaanchu baali jawaatara, loosaanchu deerri lexxara, ki'nena jawaanto huuccattotenni. Sa'u lamallara fonqollate korkaatinni heleqqi yino yaa hoogankera sao xa'mi'nanni. Kune lamala sa'eenna lamala riqiwantanna Allaha fajjo garinni kuneeti techo kamballi yinoommo, alhamdulillah. Hananfe hee'noommohu hagiirraame heeshshonna hagiirru doogga yaanno uminni ikkinoti baalaho xawo, baalunkura xawo ikkasenni aleenni sa'u lamalara gafa sase hala'ladunni la'noommonkanni hee'rino. Techora kayinni shoolki gafa haa're shiqoommonkena mittimmatenni harunsineemmo inshallah. Hagiirraame heeshsho hee'rate umo ikkino coye la'noommoha albaanni la'noommoha ikkanna kunino Allaha waajjatenni afi'nanni hagiirreeti la'nummontenna harunsunummon garinni. Techo kayinni Allaha addintanni ammananna iso calla magansi'ratenni afi'nanni hagiirrenna isi ledo amadisiisantino coyibba shiimunni harunsine. Ayirraddu macciishshaano, hagiirrunni wo'mitino heeshsho massagate hasi'nummoro hagiirrunniwa iillisha dandiitannonke kaajjado kaima uurrisa hasiissanno. Hatto assa hoongummoro daafurinke guma laalikkinni gate ba'anno. Ikkinohurano hembeelantannokki kaajjado hedo heeshshonke haaroonsate qixxaawonke jawaachisha hasiissannonke. Hattono heeshshonke massangeemmo hedonni ninkera kalaqamunni manchi beetti heeshshosi massaga dandaanno hedo na mali hee'ra hasiissanno. Manchu beetto yinanni yannara giddosi kalaqamunni ikkino kakkawooshshi, hasatto, yorto, baxillinna woluno kore lawinori duhinoha Na kuriuu coyibbano ikkitosira, akatisiranna heeshshosi sufatto aana danchummate ikko bunshete widira iillishshanno duha duhino daafuraamo kalaqamaati. Konnirano lowohunni heda, korkaataamo ikka, coyibba xiinxalle xiinxalla dandaannohu hasattosinna yortosi woyyeesse woyyanno yee hedanno coye wonshanna loosa dandaanno woy dandoo eltaawino kalaqamaati. Ikkollana kayinni wole widoonni la'nummoro hedosinna yortosi hasiisanno garinni gargara hoogiro halaalaancho doogo gobba qoltasira dandiitanno. Konnirano woyyitanno doogo konnirano woyyitanno doogonni fafe danchummate iillishshanno doogonni xeertire gecci gecci assitanno gudaagundote raga amade hinciiccamanni hagiirru ledo giwamanni leellanno. Hakkunni gedensaanni mittimma, mitiimma, shetto, bisiccite dadille baala minisira koyisi're umisinna wolootu aana dadillaamo assannore haa're shiqara dandaanno. Togoo manchi suwashsho doogo suwiro kalaqamino hedo afe halaalu aana hee'riro suwashsho suwashshu widira qolte massaggannosi doogo aana sumuu yiiro konneno loosu aana hosiisiro lowo xagicho afi'rara dandaannoti ayino kaphisiisannokki halaaleeti. Isliminnu amma'no Isliminnu amma'no manchu sirchi baalaho aamantino iimiidi hajajja hanafoteno ikko jeefote ikkite xaa amaddino orte soqqamaanchu nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam daggewo garinni soorrantukkinni techo geeshsha muslimootu anga leeltanno soorrantinokki heeshshote gari gashshoote. Konni albaanni Allahawiinni dirritino maxaaffa Towraat woy Oriite soqqamaanchu Muusi aana, Zebuur woy Mazummure soqqamaanchu Daawiti aana, Injiil woy Wongeelle soqqamaanchu Iisa alayhi salaam aana Allahawiinni dirritino maxaaffa.